Faslun tini paneka setong fasol wa itu sholat tiban tini banyak sarda sholat qabla dukhuli sebelumna masuk fiha idilim ya sholat khamsatu asya paneka lema banyak perkara wa syurutu bantini banyak syarat ya Allah wa syurutu bantini lapat syurutu jam'u syartin paneka jaman lapat syartin wa huwa bantini ya syartin lugatan dalam bahasana al-alamatuh paneka amakna tanda wasyara'an ban dalam syara'an ma paneka barang tatawaqqafu se adan sekandek sihatus sholati panapa asana sholat alaihi atas ya ma walaysa juz'an minha walaysa bentada panapa walaysa bentada panapa yema juz'an paneka setong juz minha dari ya sholat wa kharaja bihadzal qaid diban keluar bihadzal qaid di kalaban paneka qaid ar-ruknu panapa rukun fa innahu maka sangkun ya rukun juz'un paneka setong juz minas sholati dari sholat. Kalau rukun adalah termasuk di dalam sholat. Kalau syarat di luarnya. Asyaratul awwalu tining syarat pertama taharatul a'dha paneka socena banyak angkutan minal hadas dari hadas al asghari saya kene olak bari ben sadaja indal qudrah nalikana mampu. Kalau memang ketika mampu melakukan untuk sucinya anggota badan dari hadas kecil dan hadas besar. Amma faqidu tahurain anapun tining orang sepeh soceh dua orang tak andi atau tak menemukan dua alat suci yaitu air dan debu fasolatuhu maka paneka tining sholat ya faqidul tahurain sahiyatun paneka sama wujubil i'adati alaihi asal tanu wajib amaliin ali atas ya sholat wa taharatun najasi ban soceh dari najis alladzi kang la yu'fa seta isapora anhu panapa dari najis fi saubin idlum kalampih wa badanin ban batan wa makanin ban kandangan wa sayadkurul musannifu ban bekal nyebut al musannif wasal musannif hadal akhir ada paneka se akhir qoriban halai sesema wasani bantini nomor 2 satruna launil aurati paneka no topih bernana aurat indal kudratina lekana mampu walau kana sahsu ban sanajan beda sahsu pasera orang kholian paneka seapersepen paneka seapersepen fidul matin dalam tang petang ada satu redaksi mengatakan dalam kitab itu yang sama itu dikatakan aufidul matin ini paneka seapersepen aufidul matin atau dalam tang petang jadi walaupun orang itu berada di dalam berada sendirian atau dia itu dalam keadaan gelap. Kalau kholian fi dzulmatin sendirian di dalam gelap, di
dalam keadaan gelap. Fa in ajaza an satriha shalla aryan. Fa in ajaza maka lamun apes pasara orang tak mampu pasara orang an satriha dari nutupin ya aurah shalla maka sholat pasara orang aryan halase abengkang. Wala yumi'u benta atau tu pasara orang berruku'i kalaban ruku wa sujud di ban sujud bal pali yutimmuha anyampurnaakin pasara orang huma dak kaduana ya ruku wa sujud bal pali yutimmuhuma nyampurnaakin pasara orang huma dak kaduana ya ruku wa sujud wala i'adata bantada pana pangulangin salat alaihi atasnya orang. Wa yakunu satrul aurat iban bada pana satrul aurat nutupin aurat bilibasin tahirin kalaban angkui tahirin se soceh. Kalaban angkui tahirin se soceh. Wa yajibu ban wajib satruha pana panutupin ya aurat aidon kalaban pole fi ghairi sholati idlim laina sholat anin nasi dari manusia wa fil khulwati ban idlim persepen illa lihajatin angin karena hajat min iktisalin dari mandi wa nawihi ban saupamana ya iktisal. Wa amma satruha an nafsihi ban ana pontining notopin ya aurat an nafsihi dirabati bin ya orang fala yajibu maka tak wajib pana pasatruha lakinnahu tatapena kelakuan pana pakalakuan yukrahu panika emakroaki nadruhu pana pangabas ya ngapana pangabas yaman ilaiha da kaya aurah wa auratul zakari bantining aurat dereng lake ma paneka pereng baina suratihi antarana bucillah ya zakar wa rukbatihi ban ta'ot ya zakar wa kada ban paneka akati paneka reng lake zakar al amatu tining budak bini. Jadi budak bini ben reng laki auratnya dari mulai surah bucil ben ta'ot. Wa auratul hurati bantining aurat reng bini martika fi sholat ya dalam sholat ma paneka perang siwa sya'lain ni panapa ma wajah dak mu'anaya hurrah wa kaifaiha ban tepak duan ya hurrah. Dhahran nyatana warluar wa batnan ban limda limah ilal ku'aini sampai pergelangan dua. Amma auratul hurrati kharija sholati anapun tining aurat ring bini martika kharija sholati luar sholat fajami'u badaniha maka paneka sakapina badanaya hurrah wa auratuha fil khulwati wa auratuha bantining aurat ring mar'ah fil khulwati edalem aurat ring bini hurrah fil khulwati edalem persepen kadzakari paneka akati reng lake wal auratu lugatan an-naqsu wal auratu bantining aurat lugatan edalem bahasa na an-naqsu paneka kekurangan. Wa tutlaku bani mutlakaki panapaya aurah syar'an dalam syar'an dan dikatakan seperti apa menurut syara' aurah itu alama atas barang yajibu wajib satruhu panapa notopin yemma wa huwa al muraduhuna wa huwa bantining ya ma al-muradu paneka saya maksud guna kadin tombab wala ma ban atas pereng yahrumu haram nadruhu pada pangabas yemma wa dzakarahul ashab ban nyebut huda kayemma al ashabu pasera ashab
fi kitabin nikah dalam kitab nikah. Basera banyak-banyak ashabus Syafi'i, orang-orang pengikut Imam Syafi'i. Wasalis bantini nomor telo al-wukufu panika neng ala makanin tohirin atas kenengan soceh, termasuk daripada syarat sholat sebelum masuk waktu kan ada 5, termasuk ini al-wukuf ala makanin tohir, neng atas kenangan soceh. Fala tasihu sholatu syahsin yulaki ba'du badanihi au libasihi najasatan fi qiyamin au qu'udin au ruku'in au sujudin. Fala tasihu maka tak sah sholatu syahsin panapa sholat setong orang yulaki si atamuh ba'du badanihi panapa setengah napa tenaya syahsin au libasihi atau angkuya syahsin najasatan de najis. Fi qiyamin idilm mancing au qu'udin atawa toju au ruku'in atawa ruku' au sujudin atau sujud. Warabi yang bantini nomor 4 al-ilmu panika oning bidukhulil waqti kalaban mason waktu au dhannu dukhulihi atau nyangkah mason ya waktu bil ijtihad kalaban ijtihad. Falau sholla maka lamun asolat pasiraya orang bi ghairi dalika kalaban lain ka disah lam tasihha sholatuhu maka tak sah sholatuhu panapa sholat ya orang. Wa in sodafal waqtah ban sanajan apenderin panapa pasiraya orang al waqtada waktu, walaupun memang pekerjaan sholatnya itu bertepatan pada waktu tersebut, namun tatkala tak al-ilmu bidukhul waktu tak meyakini sudah masuknya waktu atau tak menyangka dia masuk bahwa waktu sudah masuk, maka tak sah. Wal khamisu istiqbalul kiblati bantining nomor 5 istiqbalul kiblati paneka ngadep kiblat. Ail Ka'bati tegese Ka'bah. Sumiyat kiblatan nyamai panapa Ka'bah kiblatan ka kiblat li'anal musalli karena sangkuna pasera orang sa salat yuqabiluha paneka menghadap pasera musalli hada kaya Ka'bah. Wa Ka'batan ban da Ka'bah. Kenapa diberi nama Ka'bah? Lirtifa'iha karena tingginya ya Ka'bah. Wastiqbaluha bisadri bantining amat de Ka'bah bisadri kalaban ateh syartun ya Allah bisadri kalaban dada syartun paneka syarat liman ikan di orang qadar semampu pasara yaman alaihi atas ya istiqbaluha bisadri. Wastasnal musannifu ban malain mengecualikan al-musannifu pasara musannif mada barang dzakarahu biqaulihi dzakaros nyebut pasara musannif hu dak kayama biqauli kalaban tabuna musannif wa yajuzu tarkus istiqbalil qiblah ban oleh tarkus istiqbalil qiblah panapa atingkal ngadep kiblat fi sholati dalam salat fi halataini dalam dua keadaan. Pertama fi syiddatil khaufi dalam sangat tako fi kitalin dalam peperangan mubahin senyol yaki. Fardhon kanati sholatu au naflan fardhon paneka fardu kanati sholatu badah as-sholatu panapa sholat au naflan atau sunnah. Wa finna fi laban dalam sholat sunnah fi safari dalam perjalanan ala rohilati atas
kendaraan. Falil musafiri maka paneka ikan di musafir safaron mubahan kelaban perjalanan mubahan semubah. Walau qasiron ben sanajan paneka semak at-tanaffulu tining asolah sunnah. Artinya lil musafir at-tanafful tining oleh asolat sunnah soba maksidihi kalaban apenderi tocunah ya musafir. Artinya diperbolehkan melaksanakan sholat sunnah menghadap ke arah tempat tujuannya. Artinya tidak menghadap kiblah. Warakibud dabbati la yajibu alaihi wa ujabhatihi bantining orang senompak keben naik kendaraan ini la tajibu paneka tak wajib alaihi atas rakibid dabbah wa ujabatihi pana penyabe dainah ya rakibid dabbah ala sarjiha atas pakapanah ya dabbah masalan saupamanah bal peli yumi'u aisyarwah atau tuah pasiraya rakibid dabbah biruku'ihi kalaban rukun ya rakibid dabbah wa sujudihi ban sujud ya rakibid dabbah wa yakunu sujuduhu ban bada sujuduhu panapas sujudah ya rakibid dabbah akhfadah panika lebih maba min ruku'ihi dari rukun ya rakibid dabbah. Artinya kalau seorang menggunakan menunggangi kendaraan, hewan, sepeda dan sebagainya dipersilahkan untuk tidak usah meletak dalam sujud, tak usah meletakkan ini. Namun ruku dan sujudnya itu berisyarah saja. Wa mal masyi ban ana pontining orang se ajalan sokoh fayutim muruku aha maka nyempurna akin pasarya masih maka panikah anyampurna akinah maka panikah anyampurna akin pasarya masih ruku aha dak rukun ya masih wasujudahu ban sujud ya masih wa istaqbilul qiblat ban madbah pasarya masih al qiblat dak kiblat fihi ma idil kaduanah ya ruku ahu wa sujudahu wala yamshi ban ta'ala jalan pasarya masih illa fi qiyamihi angin idil mancing ya masih wa tasyahudihi ban tasyahudah atau tahiyadah ya masih.